Okay, servus. Und wir bleiben bei Doom. Denn wir zocken jetzt den zwoaten Teil namens Hell on Earth. Und der Name ist Programm. Es wird die Hölle für mich. Okay, wie schaut denn aus? Brennen Sie doch, ha? Die warten auf bessere Zeiten. Wo geht denn du hin? Ja, da schau her. Die Kettensaag. Wow. Oh. Wer noch? Hallo Freunde. Da is noch einer. Wie schaut denn aus? Die haben wir da. Ja, du nicht. Blöd das. Pass auf, bissje Heilung. Bissje Heilung, moan ich, schot nie. Gibt ein Secret? Meistens find ich's nicht. Ja, da springt er. Da moan ich, der tät aa springen. Okay, jetzt gibt's einen Schalter. Wie schaut denn aus? Da schau her. Ein Secret. Haben wir noch was? Ja gut, schaut nix so aus. Die Goodies, die verstecken se immer. Wo ist denn er? Eingesperrt. Da noch einer. Da gibt's Feinde. Wie komm ich da raus? Exit. Secret. Und da geht noch auf, pass mal auf. Da moan ich, gibt noch was. Mal wetten. Ich mein, umsonst is nicht da. Verstehe. Jetzt hab ich keine Munition mehr. Da wär eine Pumpgun. Die Lösung aller Probleme. Zumindest bei Doom. Ja gut, den Trick kenn ich schon. Die Underholes. Und bei Doom 2 gibt's keine Episoden mehr, gell? Sondern das volle Programm. Den nehmen wir mit. Da, Kumpel. Da kommt Freude auf. Ladies. Keiner mehr da? Ein Schalter. Und da brauch ich den roten Key. Den hab ich selbstverständlich nicht. Die verstecken se immer. So nicht, gell? Pass auf, do geht obi. Mann, schleich di. Mit dir mag ich nix zum tun haben. Ich schau jetzt mit obi. Oh. Ein Riesenfehler. Da unten hausen se. Hey Kumpel, du warst zu langsam. Ja, gibt es auch. Jetzt hab ich, was hab ich denn jetzt? Das ist doch der doppelläufige Friedensprügel. Geil. Und die Knarre hat's ganz schön in sich, gell? Zum Leid meiner Feinde. Lad noch. Da brennt die Luft. Jawohl. Oh. Ja, es gibt Verstärkung. So, was bleibt hier? Mann, da brennt's. So. Da dampft alles. Zefix nochmal. Es dampft und brennt alles. Jetzt brauch ich dringend mal ein Medikit. Sonst mein ich, können se mich zusammenklauben. Wer? Hätt ich gemeint, das spawnt da noch rum. Da oben schon. Ein Goodie. Wie komm ich da rauf? Scheiße. Wart einmal. Den mag ich haben. Da schau her. Geht ja viel einfacher. Wo geht denn da hin? Da, Vierer. Pass auf, den roten Key hab ich. So, irgendwas is gegangen. Moment, da waren wir schon. Da liegen die Leichen. Gehen wir da in die. Da liegen noch keine. Also jetzt schon mal nicht. Mensch, halt dei Maul. Die plärren so viel. Blauer Key. Ja, was haben wir da hinten? Wer? Was? Also, ist halt das Black geworden. Ach, da unten. Jawohl. Ja, wie schaut's denn aus? Seid ihr brav? Jetzt schon, gell? Jawohl, Munition. Blauer Key, den hab ich nicht. Ah, da ist er. Der blaue Key. Ja, warte mal. Die Munition brauch ich. Un jetzt sin ma do vorn. Es müsst ja irgendwo außigeh, oder? Un zwar do rin. Bei die ganzen Doten. Ja gut, zischen ma ab.